Mba bound. Nemba na nyiana. Yo shi veni ne to. Nza fawo ko genu dom tsembule. Ki bibiro. Mso mva one. Ne kwa ungwa ne. So. To Saulo. Zada zinda mbafiliti jime hindeyo. Iva kana Davidi nguken takyongu engedi. Na to Saulo to uchuamba yolumba ki Israel. Dubuta. Eve move da zinda Davidi veko. Na babu munu yemeya. Vi zan vida nyosha vanda ashim. Na vika vi miji rigena ile atore yongu. Na hipe tore yongu lula bag maluhe. Bibiro kae Saulo ma ka wunu ne nyoke bala une da wangi yona. Ba gemakra fa Davidi lukule to bala shini kulu bala veu naga. Na Saulo da nyegbe wangi yoya. To Saulo jene. Be wangi yoya ma. Ba yange vulu ve Davidi la. Ve kana je. Be nenge se nyane. Angondu yona na. O hyombo ne. Shekevyo. Na ma Davidi munya. Ma ze da no hipe Saulo le mana tondo tumbu kyondu Saulo. Tendi tumbu kyondu Saulo ya. Ma shima hinde nombio. Wei. One iluna hak baka wolu da tsian yo. Ma ondu vande kan wone wolu hena nam kulem shetyo ya gudu bendena na vega. She would deal in aqua bookbaga. Now she might hide no bio. I did a car, who na yanka, one on the car, I more than what to salon. Eh, une tena qua boga. Gaya owns a total tumbukin, but she man no bioke. Na she gama young vipay or the bene to Saulo vega. Na Saulo wangi you. Kubabe adu mana bayeme na Davidi pama du ma dondon jime Saulo yemeke hemu na awo ma dondon kujime mana takenge wane to terme Saulo gemane na haya ma wen chishi shinya ma gbasun tena to Saulo aka wane to terem kanyi kwa Jimmy neve Ulungwa na lama yo. Avulukana we mungu tomu wejime kwa abo. Shinshima. Gayo terem. Meruma kwa aboga. Tovu mpambu tovu wejime ga. Gaya mungu nyi kwa ajeve. Terem jimi amove chunwamba yolu. Alu kere mojime. Alu tovu mojime one wama. Gaya melu kwa aboga. Nenge, tumbu kyondu wongu hawe wane. Mbala bamlu veve la ve kamo je te na o yonwa mshekievya nia. Na hamo buon. Bam kame. Wongu te shungu wondu yona ashi unkulu mshatiwa. Na hamo fatyo wenen teren kwa bona hanga. Gaya mgu kwa mongbaga mgu ikayua itena hishi yu ma umo au chuamba yoruba ngu tovu umo uwama na haka wune yo te aluoji uwa kwa nekaki Samuelu hihi ti okyunu karunyi hivi umiomla na aka wona viru ya po karota la wone yo telelu oji wa akure kwa wam ve wene anengi aoji ya aokwa wam ayima mshekebyo Samuel hihi
tio ki she kyulu kaluni hi viu miom zanza ba viuli mu walu kwa amine hiye ka viuli hapo kalutala yang David ye kwa ne ya ma Saulo gama wono kai kengi wa David mu wala bei wa mhamba pala gayo mnengi nya on du yoina nam shekevyo bo wanga ka o jim na nengi no hyomu na zo hyomu na vena dena ina na wara o we na hanga udem mnengi hige jim ka o da veluye Shuva timatosha Israel. Mam tento wopa. Na Israel une tave. Na haya onda velu. Saulo hindelwene David himself. Onda ve David. She na ya une vatimatoya. Adi timi tsombu naga. She ne di wangi tina. She tsombu na shataga. Adi teyongu hom naga. Kako yangi yichene. David Bama watu nyama bume to Saulo wene une na halaga Saulo ma yang mo heyem David ba hinde ma da koyo na ma vo unde shawo pe yam lula ka ko yang ye jene oi bani ha manum be ma ho ndawo kwani am kam pe Kanyi jim nemba emba ondo kuwa musi hesha kwane ko hihia alu ova olu kwa she yo e o gane na ngo olu shi na ngo eri ne wupa be emba ondo dike na hiom vega tof shakwala tada pine na wo ngwa wo kape ngini lune na ka mimi ka ko hihi jela ko gani yo chiao shi mato shi wolu da vena lu hemne wea it lu wo kidzo filo la hanaga mbaye mbate kwa ngunge hige pishi Kailu gande na awayi na okwa na su na we hadzwa ku ivyere ngisha mbyacha kwala ka ko genu shielu shakwala yo oluitsena ihana nkule matio ya kaolu bada bende na vega na lunja na baonda wasu apariwe udida lune ko une nave uvaye na ko buga wana na ondo yona ka kule kwana iwange de kawo o pastor shinu fada jekba ya kamla have kaga do kumaga ve kala enja kumaga ba we ofe ondo lu wanu ondo yaga do we wo she you itisha ge always shoje pa ebega krava lu shamega ko genu shimheya ningi yang Saulo hindi luele nelim se shachu o David shachu ya ningi wona wo o yomu wonu tina ka never kone wana kirikine ningi na mamo mawu ere hule yo na won kwa na ba ega ashiye yang mba mbalaye vidi ele won kwa ga mawe lutone o facha onenge ne kwala na hanga o to wone o yum na ne ya une kule kwa na ke kape kase deba yo mo se show bi ya o lu ka kara no wonum she chi wo se David ba ya yila on de she da wone a da lu yo tele lu oji wa a o kwa wa ve wone akure ayimam she kevyo kwala ka ko vese Side sa se hembaga da hemba shachi wase ko genu shi se heya weli shimaye ondo shakwa ka hemba don a weli asmaise
kwa gani ba boki yesi shi makanta ka to se kijime one de bidio wala now one ka du makanta da te wala shi gbinda bidio ka be yasi da mata ejelo ike ihiu gwe se ba yila kwa ga ogbongutio na wo besi gbongutio na we da no shi pa ma ike ogbongutio ka na fa ma lele ma shi ma vi we hi wo la ma okay wu la mo na mo mai to san bi ka ma ni gbanongo no mo e va de wa kwa la shi ma we ngu nengenga na ha alwe welwe kwa bo shi na tu shi na e ko vi we pa u va nengena ya gbadena ta o de na kwa mo ne luga utu wa viere salu hamba wo yo tisim hambu wo shananga num no gungu kule ha makwaga kwaga ya liame kibemla kai kule kwa hamba num no gungu ne ongwa gambe bate uza makata olo hiu baba denta dida tere na shimpaga ko genu wo shielu kwala yo yang David ne to wone gudone shima yo ba bokina ba luhan chai wangu kuma ayang ne kan ile big boy tese mangu big boy mangu big girl tese no hamba wo shai ba boki yo vinde ulu ve kai wo we akwa kuni hiya wo bekere ngbida kwa ga kuteyo ngbida ga bogu mo vion de shima na hamba kana ja wele shima ya ondo au wele shima ya hure wo ba mbati ne ma waga bako vesinu yaga nane Yesu jiji ne ruval na o jiji gaya kaile ka vesinu ma we na vo humba fana ka Yesu Kristo wele ne orun ne bibilo lune dido ne ngwaga sa yangi ge shimuda fawo kwa gane shimuva meva one ne ngwaga ne ani nengisha kwa David ve Saul ne na aluwea mo we ni na msu ne chi